Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Raul at taga Bulacan. Ngamsakbay na, intay man pa'y ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Rofel Lardisabal kan Imelda Velasquez. Happy birthday to my niece Maymay Niveras and my sister-in-law Luz Viminda Baldemor Niveras iti Baguio City from Nida Niveras. Shout out kan iipag ko ani Rowena Lagutan kan Kuya Johnny Regudo kan pamilya Regudo di Tasarat Ilocos Norte from Jeline Regudo. Makablaawan ti pamilyak iti Aritaw, Nueva Vizcaya, kan manang ko di Riyadh, Saudi Arabia, from user GJ5. Shout out kada Jomar kan Erlinda Valle, lakay ko ani Joel Serna, kan anak ko ani Jasper James. Makablaawan pa da Jomalyn, Justin, Althea kan Prince Josh, kan Lola Tomasa Frial, from Jacqueline Valle, iti Gusing, Santa Maria, Ilocos Sur. Happy birthday to my daughter Althea Mendoza Crabahal from Lovelea, Mendoza. Lakay ko ani Lamberto Pasion Jr., anak ko ani Leslie May Pasion Andres, apok ani Anaya Faith Andres, ken Noli Andres from Linda Pasion. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Raul. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin amang bukbukal iti daytoy a YouTube channel, kastametan dagiti naayat amang tartarabay kadagiti uploads yo. Raul kumalatan ti yawag mo kanyak. Iti agdamamanang agnanaedak diti Bulacan, ngem tubuak iti Ilocos Sur. Naisarungak diti Bulacan ta dituyak nga agtrab-trabaho manang, ket dituyak meten ana ikamang. Isu na laeng tanasapa apimusay ti asawak, kat napanawan na kanyak ti maysa nga anak mi, iso ni Shasha. Kat dito'y nga agtayek ti pakasaritaan ti biyag ko, ajak tupulos malipatan. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Good morning, Papa. Good morning, Iha. Nasapakan sa itabi mango na. Kababain namin numaladaw kay di office, gapo kanya. Kasta ka di, anak? Oh, come on. Okay lang, Dayjay. Total, masapsapa mo ti sekretarya ka sumsumrag. Kababain nga rod nga agur-uray ka, Papa. Ay na, Iha, nairwama kon. Nanipod pa'y idi. Amukmot ka ta nabayag ka nga ag-prepare amapan iti pagadalan. Sorry, Papa. No, saan ka nga ag-sorry, Iha? Obligasyon ko timang itulod kan kay di pagadalan. Amumat ajak makaid na, aging kay ti saan ka makadanon iti pagadalan nyo as safe. Thanks, Papa. Apapalan da ka ro di school. Ngamin, college sa kanon, ngam itulod kan sukunan dakpay lang iti pagadalan. Kasta ti kinapatag mo kanyak, Iha. Diyak kayat nga dadakas ang mapasamakan ka. So I make sure na itulod kan sakbay ang mapanak iti office. Okay, thanks again, Papa. O sige, agar mo sarta nga rodan, Papa. Tapno makapuler sakmutan. Iti kasta, saan ka amalate iti office mo? Okay, agar mo sarta nga rodan. Naagting ako dito office. Ado man na trabaho ti masapul nga si kaswag. Naimbaglakit din, tada ti sekretaryak akanayo na mangtultulong kanyak. Naitulod ko matan ti anak ko di pagadalan. Iso na nagsakak manan niyag trabaho iti agmalmalem.
Apat ga kunay ti anak ko. Iso arumbang lang nga salwadak. Manipod nga min pimusay ti asawak. Iso lang nga tinagtaytayekan ti lubong ko. Diyak pa in sumursurot kadagiti kagayam ko na rumrumwarda mapan agaliwaksay. Obligado ak nga minamang sukon iti anak ko. Tadyak ipalubos ngagmaymay sa nga agawit. Ang mga noon niya ti mapasamak kan kwa na no bilang laeng. Diyak lakit di mapakawan ti bagig. No adadaga sa mapasamak kan ni Shasha. Nasaya at simangpat kayon nga agama. Apag husto, nakaluto ni Inday. Imbagak nga minabasapa nga agluto, tama nga numasapa kayo nga agawid nga agama. Katjak nagkamali. Nasapa mo't nga min anayring Pasko tagiti trabaho kiti office manang. Iso nasapa nasukon ko ni Shasha. Balasangan di anak mo. Dandani pa yan agturpos iti college. Apay nga minasuksukunan pa'y lang. Amunan ti agawid. Di ka kat sumurot ka dagiti gagayem mo, tapno makaaliwaksay ka mat, Raul. Saanen manang. Importante, masukon ko ti anak ko yung universidad. Amo matadyak piyar nga agawid nga agmaymay sa. Ay na Raul, manipod pimusay di asawam, impamay-samod ti panawan mo kini Shasha. Nalipatan pa yun ti bukod mo a pagragsakan. Mabalin ka pa'y ang mga asawa no kayat mo, tapno adabot kad kadwam. Apay ayaday tati pampanunutam manang. Katada kayo mo't kan ni Sasha akad kadwag. Umanayin aliw-liwag ang makitkita kayo adway ti anak ko manang. Saan nga agnanayon nga aday ti sibay mo ti anak mo, Raul? Kasanod no makaturpos, kat makabirok tubot na iti trabaho na. Alangan mo't amapan mo pala ang sukunan iti pagtrab-trabahuan na. Manang. Day tati kanayon ko nga ibagakan ka. Dumteng to ti aldaw ang mga ramid iti bukod na abiyag ti anak mo. Kasanon, numakiasawan ton. Diyak ba'y kaya ta panunutan day ta itamanang. Makitan to, no dumteng day ta nga aldaw. Oh, kumusta ti panagadal mo, Shasha? Okay mo, tita. Excited ak nga rodan. Taumadanin ti graduation mi. Oh, huwag nga paiso. Dandanin ti graduation mo. Hay, kamaudyanan na. Nagbunga amin a sakripisyo yo kad ni papam. Wan nga rod, tita. Nang runa ni papa. Ado arigat na kanyak. Agpaiso day tabalasang ko. Nakita mo't no kasano ti panangipatagkan ka ni papam. Impabaysa na ti panawonakan ka kan iti trabaho na. Manipod pimusay day di mamam. Iso nga rod kayat kumot asubadan amin arigat ni papa kanyak, tita. Babaan iti panakalpas ko iti kursok. Hanya nga iti planom kalpasan ti graduation mo, iha. Kayat ko ti agrevyo adagos kan ag-board exam, tita. Barang makapasaak, kat agbalinak ton anaan-anay a CPA. Sigurado ang maragsakan ni papam iti dayta a planom, iha. Para ka ni papa amin dagiti nga aramidak, tita. Kayat kong agbalin a proud kanyak ni papa. O sigurado dayta, iha. Nasigbot ka. Di mo pulo sinukir ni papa, manipod uming ka. Iso nga amok a proud na proud kan ka ni papam. Nadya ko na mga ibagam, iha.
Agpakada ako mapapa. Ada nga minas kan alapasan mi a group work mi. Kaano dayta? Inton bigat papa. Masapul nga mi na malpas. Mapan kami kumay tibay sa akaadalak. Amo mo tadyak kaya't amapmapan kay ti sabali a balay siya. Ngam kaputa masapul amalpas yun dayta a group project. Sige, palubusan ka. Hanggang siya ka mismo ti mangitulod kan no sa di naman dayta a lugar. Ken sukunan kayo inton nalpas kayon. Awagan nakto. Agyaman nak papa. O sige, ibagak to kadagiti ka grupo nga itulod nak. Amangan no adan tumayat a makikuyog kanyak. Wan iha, sige. Ibagam kadakwada, ta itulod kayo iti papanan nyo a lugar. Kastaak ka istrikto iti anak ko manang Emmy. Masapul nga itulod ken sukunek iti pagadalan. Kastamot no adda papanan na. Siya ka mismo ti mangitulod ken mangsukon metlaeng ken kuana. Ngam awan apulos tinangeg ko apa nagreklamo manipod ken ni Shasha. Gaputaam muna apara iti pagimbagan na metlaeng ti araramidek. Yal alikakak nga minunay ti agmaymay sa nga anak mi iti daydi pimusay nga asawak. Ti anak ko laengan tinagtayekan ti biyag ko. Manipod agmay sa akon amang isaksakad kan kuana. Jakmetan ng asawa manang, gaputa jak kayat nga ada sa bali apakaiturungan ti imatang ko, kastamotan ti panawon ko, no diket ni siya laeng nga anak ko. Papa, graduation min next week. Excited ka ka din, iha. Of course, Papa. Excited akon. Ngamin, nagbungan ti sakripisyo yung kanyak. Oray siya. Ngamin, agturpus kan. Ket amo kakas kanyak, maragragsakan mo't ni mamam nga daitan iti sidong tinamarswa. Arapapi ngamin adwa ken ni mamam daytoy, anak. Sayang nga rod, Papa. Saanan anauray ni Mama ti panagturpus ko. Sana bali iha, tanatong palen ti arapaap mi para ken ka. Apaman ang makaturpusak, ag-review akto adagos, Papa. Kayat ko ti ag-take adagos iti board exam. Tapno fresh pala ang dagiti inadal mi ti pagadalan. Kat sapay la ko mata makapasaak. Di ka agdanag, iha. Amo ka kabaalam dayta. Nasaririt ka. Ngam di mo lipatan akidawan ti panaraba iti Diyos kan kawan. Wan, Papa. Kanayon at dawatak ti panarabay ti namarswa. Kan daw-dawatak kasapay la ko ma. Tamataginayon ti kinasalun at yung ni tita. Tapno maimnasyo pa'y ti bunga dagiti sakripisyo tayo. Amok adi nakabaybay anti Diyos, anak ko. Namnamaem amatunoy mo amin nga arapaap mo. Congratulations, iha. Happy graduation. Thank you, Papa. Kamaudyanan na. Nalpasan ti amin. Naggraduar kan. Board exam lang ti kurang. Amok akabaalam dayta. Ikagumaak para kan ka, Papa. Kada kayo kan ni Mama. Oh, thank you. Maragsakan na ka talaga para kan ka, Shasha. Ni tita ngay, apesan nga imay. Ay na, aday je balay. Isuti mang supervise ka dagiti may sagana. At ang amin, insagana mi abas sita pagsasangwan tayo kadagiti kagayim tayo. Ha? Kasta ka di, Papa? Wen iha. Sungaalan, umay kan.
Sigurado nga agururay daitan. Nang runa dagiti bisita tayo. Sige nga rod, Papa. Mapantayon. Oh, kumusta nga iti na si Kasum, iha? Okay mo, tita. Mangrugi ako nga ag-review. Kat kalpasan ti sumagmamano abulan. Exam minton. Lalaingam, iha. Tapno take 1 ka laang iti board exam. Sapay la ko, tita. Kabaalam da ita. Amok, iha. Tita. Kasla makitkita ko no kasanunto ti kinaragsak ni Papam. No naan-anay kanton nga accountant. Uray siyak. Kasta unay mo taragsak ko, tita. Tanaaramid kung tinabayagan at tartarigagayan ni Papa. Wen, mapasabak da ita, iha. Basta di mo liwayan ti agkararag iti namarswa. Congratulations, anak! Nakapasa ka iti board exam. Agyaman nak, Papa. Para kada kayo itiday di mama amin dagitoy abaligik. Nagbungan ti amin na sakripisyum siya. Kat amok nga dayo ti madanon mo ita. Tamaysa ka na certified public accountant. Agaplaya kadagos iti trabaho, Papa. Iti kasta, makatulong akmatan kada kayo. Iha, aramidam day ta para iti bagim. Di nakpanunutan, napiksak pa'y. Kabalak pa'y ti agtrabaho. Basta, kayat ko, apaman ang makabiro ka kiti trabaho, agrelax kayo matan, Papa. Wen, aramidak day ta. Sana bale, ta sumagmamanula at tawanan, agretero aktumatan. Nagbiit ang naglabas ti panawan, manang Emmy. Aging ga nagbalin anaan-anay a CPA ti anak ko, ani Shasha. Siyak siguron ti kararagsakan a tao kadagidi a kanito. Amok nga agbalinton anaranyag ti masakbayan ti anak ko, gaputa na tunoynan ti arapaap na. Saan nga rod ang nagsayang iti panawan ni Shasha? Nagsapol adagos iti trabaho, apaman ang nakapasa iti board exam, kat saan mat anapaay. Nakasarag iti may sa akumpanya dito'y Bulacan ti anak ko, kat na nga to adagos ti saad na iti kumpanya, ang nakasarakan na. Shasha, harabiin. Apay nga itala nga sumangpot ka. Nagawis ngamin dagiti katrabahwak, Papa. Napan kami iti bar. Masansan mo't ngamin na mapaspasamak ti kastoy iha. Amo mo't ang madanag, anak, no kasta adi ka pa'y lasimangpot. Papa, saan ako lobi nga basit? Kabaala ko na sa luwadan ti bagik. Iha. Papa, kayat kunti agina na. Nabanugak. Inton bigat tayong tulangan ng agsarita. Sige. No isuti ko na. Ala, inkangarudan iti silid mo. Sige, Papa. Oh, apay akas lang nakaununag ti pampanunutem, Raul. Mapampanunot ko lang ta anak ko manang. Kasla nagbaliw nga minan ti ugalin na, manipod at dan trabaho na. Saan la asikati nakadlaw iti dayta? Uray siyak. Kan masansan pa yun nga agawid iti nga trabi. Imbagak matday takin kwa naman ng nasairak lang iti sungbat na.
Takabalan na kanon asalwadan ti bagina. Wan, ngam babae ti anak mo. Amangan no adadakar sa mapasamak kan kwa na iti kasta nga aramidan na. Naitangar ti pagdantanagak. Mano atawon na tinartaripatok ti anak ko. Tapno maipaayak lang itinasaya at amasakbayan. Amok dayta. Amok nga impaay mo ti amin para kan kwa na. Day na. Daytan, day kanayon nga ibagbagakan ka Raul. Saan mo ang makontrol nga agnanayon ti anak mo? Nagruna no addan iti umno nga edad. Manang. Masapol nga aklunam ti kinapudno. Saanan ang mabalin at ikayat mo ti kanayon ang matungpal. Ikararag talaagan asapay lako ba? Tawan to ti mapasamak a pagbabawyan na iti tungpal biyag na. Mangrikrik na iti dayto ang mapaspasamak manang. Kaslawanan patag ko itanak ko. Ang amuray no kasta. Adaklat ta kanayon dito'y para kan kuana. Listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Anya ti ko naman napatag nga ibagam kanyak, anak. Amo kamaklaat kayo iti bagak papa. Nga masapol ama amuan yun ti amin. Sige. Ibagam no anya dayta. Masikugak papa. Anya. Masikog ka kunam. Nay, agore ka. Asino tinakasikog kan ka? Katawan pa'y matinyam amo makaayan ayat mo. Saan ko akaayan ayat ti ama ti sikog ko, papa? Anya. Kasano napasamak dayta? Saan kayo matgay magayan ayat ngam nagpasikog ka kenkwana? Kasano amom dayta alalaki nga ibagbagam? Inyam amo ti may nga office mate ko, papa. Kanayon akadwami, tunggal rumwar kami nga agkakaopisinaan. Agkalugaran da kami ni ti office mate ko. Malagip yu ka di, nga adamay sa agundaway, at nga trabii akon anakaawid, kan nakainumak. Wen, iha. Kat matantanagan ak unay idi na nangururay kan ka. Iso daya ti pan nakapasamak ti amin, papa. Adda na pasamak kada kami iti daydi arabii. Ngam di kayag danak? Takderan na tinapasamak kada kami. Ngam, amom ka din day ta alalaki. Kaya't ko asawan, amomon nga niya ti kababalin na. Tinapatag, bigbigan na nga iso ti ama ti anak ko, papa. Kaya't ko ang makasarita day ta alalaki siya. Anya ti trabaho na? Messenger iti bangir nga opisina, papa. Anya? Messenger? Ihatitulado ka tao. Certified public accountant ka. Ngam tinutupam ti may sa messenger. Saan ka katinag pampanunot? Kas na kunakon. Tinapatag. Bigbigan na nga anak na to'y sikog ko, papa. Anya kamatan, iha. Di mo pa'y inikan patag ti ado arigat nga agpadpada. Dagiti sakripisyo tatapno makaturpos kalaeng. Hita, kastala nga lalaki ti pagtungpalam. Napanan ti utak mo, Sasha.
Kasladyak pa'y lamamati akas ti tinagbanagan ni Shasha manang. Nagsakit a panunutan na kalpasan dagiti inararamid ko para kan kuana. Awan matlagayam ti pagmamaayan na. Nga magdadatan ti kinapudno Raul. Napasama kan ti pagbutbut ngam. Nga maawan maaramidam ta kinayat dayta ni Shasha. Kasla nagtupak kanyak ti langit manang. Kilata na po ka ti inararapap ko ang nasayat ang masakbayan ta anak ko. No kaano ang nagbali na profesional, santo pa'y lamapasamak kan kuan na ti kastoy. Anya ti nagkurangak. Awan ti nagkurangam, Raul. Impaay mo ti amin mo. Di mo pulos pinanunot ti bagim. Iso adi mo kumapabasulan tabagim, Raul. Manang. No adaman rumbang ang mababalaw. Iso dayta ni Shasha. Saan mo ta panaguyaw? Nasaysaya at kuma. Nukas matlakan ko na ti pagtungpalan na. Dayta nga ro ti pagladingitak unay manang. Awanan ti maaramidam. Addan iti umno nga edad ti anak mo. Tapno ag desisyon para iti bagina. Ken iti masakbayan na. Oh. Tinasaya at nga aramidam. Paumayam dito'y jay lalaki. Tapno makitam. Ken makasaritam. Kasladyak kabailan manang. Rumba nga iturturad mo. Babae ti anak mo. Uray saan asika ti agdesisyon. Masapol ama-amamom day di alalaki. No may parbang matlaang nga iso ti agbalin nga asawa ti anak mo. Oh. Sige manang. Ibagak na itakan ni Sasha. Agpaisumatkit diti ko nam. Masapul amok mat dayjay alalaki. Adda kamin, Papa. Nasaya at met. Ala, agtugaw kayo. Naimbag arabi iyo, ma'am, sir. Si Kani. Iso ni Lance, Papa. Lance, ni Papak. Kan isumot ni Tita Sandra. Nasaya at mo ta nakapasyar ka, Lance. Talaga kaya't daka ama-amam mo. Tita, Pasensyaan yun ni Raul. Talaga naklaat iti kinapardas nagiti paspasamak. Lance. Amom ka din ti kasasaan ni Shasha. When, ma'am? Kahit anati plano yo ita, tagastan ti kasasad ti anak ko. Nakasagana ka mangitak dari tinapasama kada kami, sir. Baro ka kadi. Awan asawam. Awan, ma'am. Nasayaat. Awan anak mo. Ma'am. Ulitek. Awan anak mo. Adda, ma'am. Anya? Adda anak mo? Papa, Oh, Mano ti anak mo. dua, ma'am. Diyos ko, kunak nga awan asawam, nga maapay nga dadwa nga anak mo. Papa, saan da nagkasar iti ina dagiti anak na? Amom amin dagito'y Shasha. Apay di mo impakamu kanya. Raul, agkalma ka kumalaan. Manang, kasano nga agkalmaak. Agasam, amo ni Shasha nga dadwa nga anak da ito alalaki. Ngam di na pulos impakamu kadata. Saan nga importante dayta, Papa? Tinapatag, adda dito'y ni Lance, kat aklunan na nga iso ti ama ti sikog ko. Amom ka di da ito asinarek mo, ha? At na responsibilidad da ito alalaki. At da anak na. Kapailam nga aklunan da ita, nga da anak ta agbalintong asawam. Wan, Papa, tinapatag,
Adda madakkelan nga ama ti anak ko. Tsak pulos namnamaan dagita pa nagrasrason mo siya. Tsak lapulos impagarok. Papa? Bayabay laang ni papama. Nakarkaron adi na maaklon tinapasamak. Nangruna ita, tanaamuan na nga dagaya man anak ni Lance. Awanan manang, talaga na ulawan di ka anakam. Kinasaritak ni Sasha. Ngam talaga natangkan ti pangadang na amakidan na itinay dya lalaki. Anyamot di anak ko. Awanan ti maramidan taraol. Nangadangan dya anak mo. Kat talaga pinili nanday dya lalaki. Imbagak pa'y kan kwa na asaan nga agdanag. Taadatamot nito'y amang tulong kan kwa na. Aging ga iti makapagpasngay. Kat anyatin songbat na manang. Di na kanukayat nga awan mabangunan nga ama ti anak na. Hiso na. Hiso bayamon. Itadmon ti pamalubos mo. Panawon matan tapno ipaayam ti panawon ti bukod mo apyag. Saan ka nga umububing, Raul? Deserve mo matagbalin anaragsak. Uray iti sumagmamanulaangan apanawon nga adda ka pa'y abiyag. Saan mo nga italiti bagim iti anak mo? Agaliwaksay ka mat. Manang. Ipaay mo no anya ti pagayatan na. No agbalinto na saya at tibiyang na. Pagyamanan tayo iti Diyos. Saan mo't nga idawdawat? No saan to nga agbaligi? Adatan tulat ta mga klulukan kwa na ken iti anak na. Saan ko mga agsaksakit tinakam mo, Raul? Tapno saan anadagsan ti serken abiyag ni Sasha nga anak mo? Nagsakit manang. Jay anak ko nga inyal alikakak iti tungpal biyag ko, kat pimanaw iti danak iti apagdarikmat. Kasla nagtupak kanyak ti langit iti day di agundaway. Ado alwa ti nagarubos kanyak, ngam saan ang nagsardeng ti kabsat ko anang patpatigmaan kanyak. Ingkar karigatak nga rod nga inaklon ti amin. Ita, agdandanan da siya kan ti lalaki ang nakasikog kan kwa. Ikarkararag ko asapay ko ta saan to nga agbabawi ni Sasha iti sinarak na. Kan maaklon nanto ko nga adda sa bali pa'y a responsibilidad anas kan asangwan ti lalaki ang nakasikog kan kwa. Kat no addantuman pa nagbabawi na, kat mapanunot nanto ti agsubli iti danak, nakasagaan aklat ta ang mangawat kan kwa na manang. Taday takat nga rod ti akam tayo anaganak. Ti manginak. Ti mangibangon iti anak tayo no maitublak. Ken ti agbalin anaragsak no naragsak met dagiti anak tayo. Sapay kumata nakaibati iti adal ti pakasaritaak. Nangruna kadagiti naganak amang ipatpatag-unay kadagiti anak da. Agyamanak iti panangidrama yo iti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Raul. Raul, pagayam ko, dayawan ka. Sika ti maysa nga ehemplo dagiti naganak, akabailan da nga isakripisyo ti amin, gapu iti nalabas a panangipatagda kadagiti anak da. Pudno ti ko na ti kabsat mo, asaan nga agnanayon a maiturong mo ti anak mo iti kayat mo a pagbalinan na. No di kat kas naganak, rumbang nga adda kalakanayon amang suporta, kan mang palagip kan kuana, no kasta ama isyasi iti taltaluntunan na adalan.
Kararag ko asapay kuma, taagbalin ang naragsak ti anak mo, iti dana asinurot na. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Ragiti, naglabas, asam, kan panubong, liday ken ragsak, isudat ng Maris, kadagiti tugu, iti danal tibiyag. Naimbag nga oras yung amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Belen at Agala Union. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada papalino kan Mama Emily de Guzman, Tatay Elmer, nanay ang tatay ko ijay Comon Aritaw Nueva Vizcaya, agraman da katugangak sa jay Betty Aritaw Nueva Vizcaya from Lani ti Abra. Makablaawan ti Aiso family ijay Bauco, especially kids ko ada Zaira, Chen and Clyde from Rose Mix Vlog. Valdez kan Ignacio clan dito'y Lawak, Pangasinan from Veronica Valdez. Happy birthday Altea Mendoza Crabahal iti Baguio City from Lovelea Mendoza. Shout out kani ading ko Ray Mina, lakay ko ani Dexter Rivera, kan anak ko ada Jet kan Jade from Jasmine Rivera ti Qatar. Amin a pamilyak di Tamabaan Sur Rosario La Union, Daador Manangan kan anak ko, kan amin a kapurukak di Tapurok Uno from Carolina Manangan. Anak ko ani Angel de la Cruz di Takawayan Isabela, manang ko ani Maggie Roma iti Hong Kong, kan gayami ani Rochelle Salino from Lina. Shout out kada Juliet Sugitan, Nati Agustin, Maribel Bowat, Lynn Kurt, Dante Levantino, kastamat ni Susan Ronquillo, Emelda Velasquez, Jaime Rodriguez, Roda M. Ramos, Leonora Bautista, ken Rosemary Villaseñor. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Belen. Dear Manang Emmy, naragsak abaro atawan, daytoy inakyabra kada kayo amin amang bukbukal iti daytoy a YouTube channel. Sapay lakumata na parabor ti idadateng ti baro atawan kada tayo amin. Kan sapay lakuma, tagnanayon ti ingkay pananglinglingay kada kami amang tartarabay iti YouTube channel yo. Ilingad naklaangan itinagan a Belen manang Tagala Unyonak. Idinasarakak daytoy channel yo, kanayonan nga agdengagak kadagiti uploads yo. Ngamjak laing pagarop, adumtang tigundaway, maawi sakmet nga agipatulod iti padas ko, takayat kumot nga ibinglay ti pakasaritaak, barang makaibati iti adal kadagiti dumdumngeg. Sapay kuma tamapagasatan amaikan biyag. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Naimbag ta simbangput kan lakay. Apay aya, anya tinapasamak ka ni nanang. Pasensya ka na, diyak ngamin makapanaw iti trabaho kita imawag ka. Kalaat ngamin anaulaw ni nanang itay nakariing. Diyak mo tan amo ti aramidek. Iso nga inawagan ka. Pinaliiw ko payakas iti kunam. Ngam idi maulaw lata. Nagpatulong ako iti kaaroba. Kat impan min ni nanang iti ospital. Katanya nga iti kunada iti ospital. Naimbag ta saan da nga in-confine ni nanang. Ngimato ka no ti presyon na.
Kayat na ko mga i-confine, tapno maobserbaran. Ngam di namot kayat. Nakarkaro ka nung agsakit, no agtalinaod iji ospital. Naimbag tayo manugot da sana makonfine. Nagpirma asaan tayo nga umanugot ama ospital. Dahil jay laangan ti inaramid da. Talaga nga minama di apa confine. Sa nabali bakit no daintad da nga agas na. Damat inted da. Kan obserbaran ka no, aging ga iti maibus ti agas na. Sapi nagsulpang ni nanang. Numabalin di na kaya tagtumar iti agas. Belen, ay woman no kasjay tapno agtumar. Nariga ta sakit high blood, bakit? Tridor day ta sakit. Talaga isungarod nga nadak, mga no agatake manen. Sapay la kumata sa anin. Sige, agpalas ka nga ro doon tagida sara kon. Amok nabannog ka ng isuro. Sige nga rod, mabit lang, Belen. Anak, mapanak makitsenda. Bantayam ni Lola, muwan? Wala nang, di kay agdanag. Siya kunti makaamo ken ni Lola. Amangan no kayat na ti rumwar. Bayam laeng. Basta surutam amangan no sa bali ti pagawidan na. Apay nga min akas jay ni Lola. Talaga akas ta ti bumaket anak ko. Ken medyo agkabaw nga minan ni Lola. Iso nga anusan tayo. Kasta ka di nanang? Sige, mapan kayong nga rudon. Adama kan iji lamisaan, amangan no mabisinan ni Lolam. No kayat na mo titinapay, adamat anak. Wala nang, mangan kaminto ken ni Lola. Sige, mapanak nga rudon. Makaamukan ka ni Lolam. Apok, kasla awan ni nanang mo. Napanan na ka day. Nagpalingki Lola. Ha, adati kunam. Nagbuya iti sinay. Kunak, nagpalingki Lola. Saan nagbuya iti sine? Ay, nagpalingki gayam. Nga tinaramid na ijay. Nagadupay lamakan dito ibalay. Agagatangan na Lola. Kaya't yoti agmerienda. Sana po. Kayat ko lang ti agtugtugaw di tarwar. Kayat ko ti agpainit. Ala, umay kayo Lola. Rumwar tayo. Orayon tayo ni Nanang. Mala, umay kagarudan, apok. Bakit? Kumusta ni nanang? Medyo nasaya at matanlakay. Saan na nakasidi akanayon ang maulaw. Dakkel tulong dagiti agas nga intadaken ko ana. Isa asim mayati marikrik nana. Kayat ka di asawan dayta? Nga agbalinan ang maintenance na dagijay nga agas, lakay? Wala. Talaga para maintenance amin dagijayin. Ngayon masapo lang maipacheck up lat tamit. Tapno may baga ti doktor, nagnanayon na adagijay ti tumaran ng agas. Ay, Oh, apa nagsinay ka Belen? Ada ka di problema? mabainak namin kan kalando. Amok mo ta makamkamtud tayo. Gaputa si kalaang tagtrab-trabaho. Ita, mainayon pa'y dagiti paggastusan para kan ni nanang. Anya kumangay ti rumbang nga pagbain ng Belen. Agas sawa ta. Rumbang lang agbinadang ta sanaya. Lando, Isa pang asim ta di mo panunutan dagiti gastos. May pamuspusan day ta. Numasapol nga agdoble kayo dak, aramidak. Nanang kumuten ti inam. Isa rumbang lang nga ipaay kumut ti amin na pagkasapulan na. agyaman naklakay. Di kagdanag. Agaramid akmat iti pamuspusan. Tapno makatulong akken ka. Belen, saanin ang masapol. Ti anak ta, kan ni nanang laangan ta si kaswam. Panunutom nga da sakit ni nanang.
Masapul ang mataripato ang naimbag. Apag pursito laang ti matmatgadan ti asawak manang Emmy. Kat eksakto laang apara iti inaldaw apag kasapulan mi. Ngam nanayunan ti paggastusan mi, idi nagsakit ni nanang. Amok amarigrigatan ti asawak. Ngam ar-aramiden na ti amin, tapno maipaay na ti pagkasapulan mi iti inaldaw. Kat dayta ti dayawag unay kankwana. Nasingpet ni Lando nga asawak manang. Ken nagagat. Awan na pulos ti mangeg mo a reklamo, uray jakon maasasikaso no dadduma, gapo iti panang tartaripatok ken ni nanang. Lakay, agar mo sar kayon iti anak ta. Amangan numala daw kayo, aldawon. Si Kangay, mangan kamutan na bayat ang nakaturog pa ni nanang. Wanmot ngamin, nanang. Nagsapa kayo pa'y nagriing. Uwan nga rod, sapay nala daw ka naturog idirabi. Okay laang lakay. Ala, umuna kayon amangan. Didak panunutan. Agiddan kaminton amangan ka ni nanang. Bakit? Di mo mutunay Agi na nakamit. Amangan no agsakit kamit iti kastangar aramidam. Di nakpagdanagan ko nakmet. Kabailak daytoy. Medyo marigata naklang itakan ni nanang. Nang runa no agpaasikaso launay. Talaga kasta, Belen. Anusan tayo ni nanang? Kakaasi kamot, nanang. Belen! Ni, Belen, nakariingan ni nanang. Pukpukawan na kan. Wan ngagpaiso. Sapay di kay painalpas anangan. Di na kamin panunutin. Makaamo kamin dito Alan, mapan mo kitaan ni nanang. Tamangan no adda masapol na. Jay uniform mo, ada ije kwarto anak, jabalon mo, ada ditan. Ikabin mo laangan itibag mo. Wan, nanang. Sige nga rod, tamapan ko pa'y kitaan ni nanang. Nakariing kayong matgaya man nanang. Ay, babisid akon Belen. Kaya't kundi mangan. Ala, umay kayo nga rodan nanang. Umay kayo manganan. Ay, papanak pa'y kayang bisiban nyo. Itulod na kanak ko. Tamangan umay kaglisak. Sige nga rod nanang. Nanang! Mapan kamin! Belen, mapan kamin bakit? Sige lakay. Ala nanang, umay kanta si bayan ka mapan ijaban nyo. Sige, anak ko. Bakit? At to'y tinasweldok. Makaamo ka namang yan anaya, kadagiti amin agagatangan. Agyaman naklakay. Ay, wan gayam. May bibuson di agas ni nanang. Kan masapol nga agbayad iti tuition di anak ta, sakbay nga ag-examen da. Sigurado nga rada kurang tinasweldok bakit? Lakay. Sana bale, iremedyo klangan di pagbayad ta anak ta iti tuition na. Una magatangan amin nga agas kan dagiti kasapulan ni nanang. Pasensya kan lakay Nainayon pa itan dagiti kasapulan ni nanang. Anya kalakit din aya Belen. Di mo panunutan da ita. Sana bale, makaraos tayong tumutlaeng. Tinapatag, maipaay tayo dagiti kasapulan ni nanang. Tapno umatidog pa iti biyag na. Nagsayaat ka talaga lakay. No sa bali laang nga asawa, nagbalinan ariri da dagito ang mapaspasamak. Sa bali akadakwada bakit? Napatag kayo unay kanyak. Ken napatag mutten kanyak ni nanang.
You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Nanang, kumusta tirik nayo? Saan kayo ka din na maululaw? Ay, saan anak ko? Naimbagla ang tada ni Belen akanayon akad-kadwak dito'y balayaw. Rumbang lang nanang. Isa diyo ba'y antibagyo No da masapul yo, di kay kumabumdeng ang mga ibaga kada kami. Noon niya ti kayat yo akanin, ibagayo lang, tagatangan tayo. Ay na, mababain akan kadlandaw. Nainayon akpayatar-tari patuan niyo. Di yo pampanunutan day tananang. Basta tinapatag, nakaradkad kayo. Umanayin day takada kami. Masapul nga agimbag kayo, tapno makita yo pa adumakil tapu ko yo. Ay, rumbag lang landaw. Kaya't ko pa'y makita ti apoken kwa na. Apo adagos nanang, agturpos pa yung batasak ba makiasawa? Ay, huwag mo nasaririt dyan akyaw. Amo ka makaturpos. Iso nga ikagumaan niyo apagadalan, anak ko. Wan nanang, isong orni ikagkagumaktag trabaho, tapno may paimita amin nakasapulan na. Nagasat ni Belen tasi ka tinakiasawaan na landaw. Naimbaklaan tasi ka ti pinili na. Gaputa siyak tayo ayatan na, nanang. Anya jay bagam ako namlakay? Bakit? Ada na panunot ko apamuspusan. Barang guminawa mo ti panagbiag tayo. Ha? Anya lakay? Kaya't ko tagtrabaho ija abroad. Anya? Ag-abroad ka? Panawan na kami? Belen, sumagmamano lang mo't atawan. Ada nga minti ibagbaga di katrabaho, mabalin mi apag-applyan ni di Macau. Kasla kayat kumait. Lando. Babain da ito yung aramidag. May paay ko dagiti kasapulan nyo. Saan kaya makamtod? Kan makaurnong tayo, bakit? May paay tayo pa iti amin nakasapulan ni nanang. Lando, no kayat mo ti agabrod gapulaan ka ni nanang. Saan mo ta masapul nga aramidam dayta? Aklunek, karaman ni nanang kadagiti arapaap ko para kada kayo a pamilyak Belen. Isa pang nga asim ta palubusan na kuma. Sumagmamano lang mo't atawon ti kaadda kejay. Ikarik, apaman na makaurnungak, kat nadanton umda sa pagnegosyo ta. Agawid akong dito Pilipinas. Maala sige, no isuti ko nam. Suportaran ka nga rod iti dayta a planom, Lando. Oh, agyaman ak, Belen. Napanunot nga rod ti asawak ti agabrod, gaputa makitkitanan a medyo marigatan kamin manang Emmy. Kanti kang ronaan a pinanunot na, kat dagiti kasapulan ni nanang. Ad-addamanen nga inayat ko ti asawak, gapu iti impakita na apanang ipatag na iti inak. Idi damo, medyo narigatanak a nagadjas iti kaawan na. Gaputa daydi ti damo agundaway, amaya dayo kada kami ti asawak. Ultimo ti mismo nga inak, na ikawamat iti kaawan ni Lando iti den nami. Kumusta kay batan ni Lando iti abroad, anak ko? Nasaya at matnanang. Nag-video call kami di rabi. Kumustaan na kayo.
Ay, imbagam ko malidlidayak. Gaputa pinanawan na tayo mutan. Talaga maikawa akit ikawan ti asawa manak ko. Uray ni Lando nanang. Sigurado nga ikarkarigata na nga iliw-liwag ti iliw na kada tayo. Nang runay ti anak mi. Naimbaglaangan tamakumikum iti trabaho na. Nagkasat ka, tanilando, tinakiasawa man ako. Awan, ti makunaken kwa na. Napalalo, ti panangipatag na kada kayo, iti anak mo. Dakala pagyamanak dahi tayo iti Diyos nanang. Takas ka nilando ti impaay na katakunay-nay ko iti biyag. May sa responsable nga ama kan asawa. Kan kang runaan na. Manangipatag iti nakaikamangan na. Ay, puno day ta anak ko. Kat day ta, ti pagbain ako nay. Nainayo nakpay apampanurutan na kan paggasgastusan niyo. Mga no iso ang nag-abroad, gapo kanyak. Gapo ka dagiti na inayon nga agas ko. Kanda do mapay apagkasapulak. Nanang, di yu panunutan day ta. Talaga kayat ni Lando ang maipaayan na tayo iti nasaliwanwan a panagbiag. Isongaan na danyo ti bagiyo, tapno makadenada kayo pa iti napaot. Ay, no siyak lamay sa. Kontento ako diti biyag ko dito irabaw ti daga. No kas pangarigan, panawanan, tapno ipulang ko ti bulod ko abiyag. Nakasagana ako nanak ko. Kapu, tamok nga dalilan daw apang ibadsak ka na kayo nga agina. Tila ibagbagayo nanang. At idog pa'y tibiyagyo. Ramanan nyo pa'y dagiti nagrigrigatan ni Lando iji abroad. Lando, kumusta kan di talakay? Hello, tatang. Kumusta kan? Nasayat mo't anak ko. Kas makita yung mo't ni. Medyo limok mo gak. Uwan nga rod Lando. Nagmayat ita ti pamagim. Saan na kas ididamom ti sumangput dita? Wan nga agpaiso, tatang. Ninanang nga kumusta? Tumtumaran nakadimot lang dagiti agas na. Wen, di ka madanagan. Dua kami iti anak mo amang itad ka dagiti agas na. Kumatang kay ti ado a prutas, Belen. Tapno iso ti kanin na. Tapno pamiksa ti bagina. Kanuray da kayo iti anak ta. Di ba iban ti bagiyo? Okay, tatang. Di ka agdanag. Uray si kamot lakay. Ang mga nob-abuson mo ti bagim iti katatrabahom. Anadam ti bagim, ha? Di ka kadagdanag, bakit? Ayun gayam, ipawit ko talawan sinton bigat. I-check mo tulangan iti bangko. Agyaman naklakay. Anak, ti kahit mo ipagatang ka ni nanang mo. Ibagam tapno gatangan na. Awan, tatang. Kanayon nak nga igatangan ni nanang. Kasta ka di. Ngamnada kayat mo, ibagam ka ni nanang mo, tapno gatangan na. Agpagatang to kano dita. Ado kano ti kayat na apasarabo inton agawid ka. Day talaga yam. Sige, ilistam ti amin na kayat mo ipagatang dito anak. Tagatangag amin. Wan, tatang. Sige nga Roden. Maturog kayong tapno di kayo mapuyat. Nakaturog san ni nanang. Adalo mo tirabi Sige nga rod lakay. Aganad ka dita Bye. Bye-bye, tatang. Nanang, nakariing kayo ka din. Aldawan, bumangon kayon, tagarmusar kayon. Belen, anak ko. Apay kas na tila ngayon, nanang. Ada ka dirikrik na inyo. Maululawak manan. Kaslag pipikil ti kagudwa bakik. Anya, ay, Diyos ko, mga numat-atake kayo, nanang. Masapul ang maitaray kayo di ospital. Anak ko. Mabitla ang nanang, Mapanak mang kita iti pangiluganak kada kayo. Masapul ang maipan kayo di ospital.
Apay ngay mawa. Ni, agore ka. Agsang sangit ka ka di. Lakay, intaray mi ni nanang iti ospital. Apay, anya ti pasama ka ni nanang. Naatake ni nanang Lando. Katawan pa'y puot na aking gaita. Anya ti kaat mo asawan. Kumatos ni nanang, lakay. Anya, kumatos. Wan, kadelikado ka no ti kasasaad na. Gasla siya kabalan na mapukaw ko ni nanang, lakay. Belen, patip karam ti pakinakam mo bakit? Laglagi pa mata kayo lang ti anak tadada dita. Sapay adayo ang kada kayo. Lakay. Agkararag tayo asapay ko ma. Sa malasatan ni nanang tinapasamak kan kuana. Padasak tagpakaday tamok dagawit. Kaya't ko ang makita ni nanang. Sige man garad, lakay. Kanayo na ka malagip manipod pimanaw ka. Ika gumaam ti agawid na mabalin. Hello? Lando? Oh, Belen, apay ngay mawag ka bakit? Kalkalpas tala nagsarita di kalman. Kumusta ni nanang? Lando, agawid kan. Pang-aasim. Well, Belen, talagang agawid Orurnusok lang dagiti masapol ang masikaso dito Kaya't ko makita ni nanang. Kumusta di ka sa saad na? Nakaputan? Lakay. Awanit ni nanang. Natayin. Anya? Belen, di ka kumamot mangrabak iti kasta. Sana ka mangrabrabak. Sana na nakalasat ni nanang. Pinanawan na tayon. Unay mo't din. Di nakpaimot na uray ni nanang. Isa pang-aasim tagawid ka. Urayan na kalando. Agawid kan. Nanang, ada akon. Ngamunay na dinakmutin na uray, nanang. Di na nabalan ti pan nakaatake na lakay. Sumagmamanungal daw anak ko, ma. Kunak no makariing matlaang. Ngamin laylayon na mutin. Diyak pa'y pulos na kasarita ni nanang sakbay apimusay. Nanang, apay nga pinanawan na kamin. Para kada kayo ti panagsakripisyo ko di abroad. Tapno may paayan kayo ti napinta sa panagbiag. Ng pinanawan na kami mutin. Kanayon na kamalagip. Sakbay ti pan nakaatake na. Dayawan na ti kinasaya at mukanukan kwa na. Belen. Amo ka naragsakan ni nanang iti sidong tinamarswa. Kas iti naibaga na iti kalabas. Naragsak ka no amang ipulang iti bulod na abiyag. Gaputada ka no apang ibatyan na kada kami iti anak mo. Amo na ka no adi na kami baybayan nga agina. Oo na yan ni nanang. Ngam di ka nagbidot, nanang. Diyak to baybayan dagit aginak. Kat ikarik nga ipaayak ida iti napinta sa panagbiag. Akas iti inkarik idi kada kayo. Dandanin ti panagsublim lakay. Anya iti planom ita.
Ilapas ko lang ang ti kontratak, Belen. Agawid akton. Awanin ni nanang akad kaduhayo dito eh. Sigurado ka? Di na kami pagdanagan iti anak ta. Kabaulan mi mat. Nakaikad din akong, Belen. Diyak to nag-renew iti kontratak. Adamot na umdas nga ornong ta. Kan may isa. Awanin ni nanang nga pangipaayak kadag iti daduma pagbambanugak. Amumot bakit? May sa tiin na marason, no apay akinayat ko tinagabrod idi. Takayat ko kumapay nga umatidog ti panagbiag na. Saan mo ta napasamak? No iso da ita ti desisyon mo, suportaran ka lakay. Kan maragsakan akmat, nang runa ti anak mo, no maamon na nga agawid kanton kalpasan ti kontratam. Talaga ka sa taramidok bakit? Panawon mo tentap nagdadan na tayo manen. Saan tayo ton ngagsisina? Kaya't kung adakit isiba yung agi na. Tapno mabantayak pa iti panagdakkel ti anak ta. Nagsubli nga rod ti asawak ijay Macau, apaman ana itabon ti inak manang Emmy. Kasta unay ti ladingit na, tatimay sa atao apagpaayan ko mati panagsakripisyo na, kat pimusayan. Kasta kapatag ti inak iti asawak manang, banag apakaragsakak unay. Kinunana alapasan na laangan ti kontrata na, kalpasan na, ag for good ton dito Pilipinas, tapno saan kaminto kanon nga agsisina pay. Kat mabantayan na pay ti panagdakkel ti anak mi. Mamati akmet asadino man ti ayan ita ti pimusay nga inak. Maragsakan dayjay. Gaputan na ulilan na kami man iti apu ko na. Sigurado adi na kami matbaybayan ti asawak. Kaskarina iti sango ti bangkay daydi inak. Daytoy ti pakasarita akmanang. Kat sapay kuma, tanakaibati iti liwliwakan adal, kadagiti dumdumngeg. To'y pagayam mo, Belen. Pagayam a Belen, makapaladingit at talaga ti ipupusay ti maysa nga ipatpateg. Nga malaksid iti dayta, awanan ti sabali pay anakitak a makapaladingit a pagteng iti insalaysay mo. Dayawak mo ti asawam, gaputan na idumduma ti panangipatag na kada kayo, karamanan ti inam. Patsyak nga ado kadag iti dumdumngeg tinaragsakan, anakangeg iti pakasaritaam. Sapay kuma ta iti panagawid ni Lando, agtultuloy tinasaya at alin na nganyo nga agpapamilya. Kano anyaman dagiti tarigagayo iti biag, sapay kuma tamagun udyo, babaan iti tulong tinamarswa. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Intun mapunas dito'y lagi. Tagiti naglabas asaan kan panubong liday kan ragsak isudat ng Maris kadagiti tugu iti danal tibiyag. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad tinagan arino at taga Benguet.
Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Sugitan family dita San Juan, Quezon, Isabela from Juliet Sugitan. Namyon kan Tamayo family from Jobert Namyon. Dareya Joy, Sydney kan EJ Boy Cacho. Kane, Ayana, Zane kan Clinton from Erwin Cacho. Shout out ka ni Jackson Sanchez from Ronnie ug Gayamba. Makablaawan ti pamilyak dita Plaridel, Santiago, Isabela. Da Mama Pearly, Papa Celo, Rose Ayan Brel, Ate Reyna, Ruby kan Royal Dan, Janela May, Jamaica Ann, Whirl Ray kan Jandy from Roslyn aka Aloy, ti Dubai, UAE. Shout out pa kada Vic Virgo, Lani, El Malao, Olive Macanlalay, kastamat ni Barbara Cabais, Kelin Lanas, Jezebel Santiago, kan Eileen Bacani. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Rino. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin. Ilingad na klangan itinagan arino, taga Benguetak manang. Ngamsakbay na, kayat kayo apagyamanan amang bukbukal iti dayta programa, gaputa babaan kada kayo. Mangmangagan mi manan daytoy adrama, apagaayat mi adangdanggan dito'y lugar mi. Nang runa, idi maipatpatangatang paylaeng iti radyo. Naimbaglaangan tanasarakan mi ti YouTube channel yo, kat nagsublimatan ti sigod aliw-liwami. Naawis matiriknak amang ipatulod iti pakasaritaak, barang mapili ang maidrama, kat makaibati iti adal kadag iti padak adumdumngag. Napasamak da iti apakasaritaak, idi kabambanwagak paylaeng manang. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Ne, Rino anak, apay kay takala ang anagawid. Nasipgutan na. Nagatindog nga minti pila di paradaan mamang. Kan sobra ti traffic. Sa bagay, agpaiso day nga ipagbagam, Rino. Un mamang, mabayagan ka lang arudan nagpilang aguray ti jeep. Mabayagan kan tupay langan nakatugaw iti unog ti jeep. Gapu iti sobra traffic. Ay, kaasi ka mo't anak ko. Amok anarigat na ita, tanapasarak mo't idi. Nga maamok anakarkaro itatad adun ti tao, estudyante, kanlugan iti kalsada. Agpaiso day ta mamang. Iso nga rin nga umapalak kadag iti adang motor na. Tanadaras da makadanon kadag iti lugar kayat da papanan. Ay na anak ko, uray na daras da makadanon iti papananda. Ngam delikado mo't, taado dagiti madisdisgrasya iti motor. Mamang, dagiti lang saan nga ganan na di matis disgrasya. Ay nasaan mo ang maibagaday ta anak ko. Talaga delikado ti motor. So abayami da. Uray mabayag ka makadanon iti papanam basta natalgad ka. Adayo iti disgrasya. Un mamang. Malaing kagpalasan tamangan tayon ton. Tapno masapa ka ang makainan na. Anya nga tatirik na ti adda ti motor na. Nagragsak siguro. Saan ka na makipila pa iti jeep? Kan saan ka madukutan ka po iti traffic? Rino! Siguro. Nagragsak no adda motor ko. Saan ako na marabya na kanain nga agawid? Rino! Ay, sapay ko matamad da anak mo tan iti motor. Rino! Itay ka pa'y nauawagan. Ha? Ni? Anya day di mamang? Itay ka pa'y anak ka matider dita. Maladaw ka anak ko. Anya ka di ayati pampanunutem. Kwa? Pasensya kan mamang. Diyak mo tin nang agtibagbagam. Anya ayati pampanunutem. Nagaddayo tinakaiturungan dagita matam. Ni? Awan mo't mamang. Adala na lagip ko. O sige nga ron mamang. Inakagpalisan tapno saan ako na maladaw di pagkadalan. Narigatan.
Dandanin ti kasangay ni Rino lakay. Anya nga ti sagot takan kwa na. Awan nga agpaiso. Espesyal day tangal daw para ita anak ta. Isarum bang lang nga espesyal mo ti regalo takan kwa na. Anya nga tayo ti regalo takan kwa na mabalin na nga aramaten. Kinapudno na, ada amok lakay. Hangam jak kayat aday jay ti itad takan kwa na. Ne, anya nga data? Motor. Motor? Agure ka. Mayat data Ang mapay adi mo kayat nga iso ti itadakan kwa na. Ay na, delikado ti motor. Saan ka di nga adu dagiti madamdamag tayo ang maak-aksidente iti motor? Katyak kayat amay santo ni Rino kadakwada. Bakit? Apay nga minayakas ta ti panunot mo. Sana mapasamak dayta tanaan nad ni Rino nga anak ta. Nabayagan nga agreklamo di anak ta. Marigatan nga agawid, gaputati dug ti pila iti jeep. Kan sobra ti traffic. Kanayo na marabyan nga agawid. Makabannog samot ti kasjay, bakit? Sa bagay. Ay, uray pa'y. Talaga mabutengak. Ang mga noon niya pa'y ti mapasamak iti anak ta. O di kasarita ta na imbag. Bagbagaan ta kanayon nga agan na di panagmaneho na iti motor. No bilang ta ipaay ta day tagan kwa na. Panunutak pa'y ana imbag. Talaga ngamin nga agdwa-dwaak. Kan madanaganak. Bakit? Di kagdanag. Naanad ni Rino kunak lang arutin. Patsanak ka di. Mamang, Oh, anya day jay anak. Ada ka di ibagam. asidagan ti kasangay ko, mamang. Huwan nga rod. Ay na, agkasangay kagaya man. Anya nga iti plano para iti day tangal daw anak ko. Anda ko makidawag, mamang. Anya day ta. Kaya't ko ti madan iti motor. Talaga nga minamarigatan ako na mapanidya pagkadalan. Kanayo na traffic. Ken, kastamot lang nagawid ak dito balay. Motor? Oh, kasla na dagsa na pagdesisyonan day taabanag anak ko. Saan ka di nga imbagakken ka delikado ti agmotor? Dakkel ti may tulong ti motor, mamang. Saan ako na marigatan ka po iti traffic? Ken, mas makaimpudak pa'y. Ngam ti kanayo nga agkommutak. Nadardarasak pa makagtang iti pagadalan. Pampanunutak laang ti karadkad mo anak ko. Narigat ti biyag ita panawan. Rumbang laang ti panaganad akanayon. Maawan ka diti sa bali na kayat mo anak ko. Awanin, mamang. Panunutan nyo ka diti convenience sa may pa iti motor kanyak, mamang. Dakkel na tulong day ti panagadal ko. Sige, panunutak pa yan na imbag anak. Naskan amayuman nga umuna day taken ni papang mo. Kanayon ko nga idagulit ka ni mamang, akayat ko ti maadaan iti motor, manang Emmy. Makatulong ngamin daytoy iti ipapan ko iti pagadalan, nang runa no sobra ti traffic. Ngam talaga nga ada panagkadkad ni mamang, gapu kadagiti madamdamag na adisgrasya iti motor. Diyak nga rod sinardengan ni mamang. Ingkarik nga aganadak iti panagmanehok, nukas pangarigan, taikandakon iti motor. Sa anak nga rod anaawanan iti namnama manang, agingga iti maysa nga aldaw.
Sigurado ka ka din iti dayta a kolor, lakay. Wen, amumot anang isit ti paborito a kolor ti anak ta. Wan nga agpaisoan niya. Naimbaglaangan ta nalagip mo. Siyempre mabalin ayamot a malipatak dagiti paborito ni Rino. Sigurado ka ka di iti dayta a desisyon ta. Wen, sigurado ang maragsakan ti anak tayo ti dayto asagot ta ken kuana. Ken kang runaan na. Masigurado kung agannad iti panagmaneho na iti motor. Talaga nga min ang mabutengak. Amumot no kasano ka delikado ti motor. Mamin ano ayang ibagakken ka asaan a delikado ti motor. Lakit di tanaan na agmaneho. Saan kang agdanag? Ta kanayon ko apatigmaanan ti anak ta. Hapay, sika, naanad kaya? Ne, siyak pa'y di kunam. Awan to pa'y ti oray basit la agarumyada na alak iti panagmotor ko idi. Pangas ka talaga. Ay sus. Sige nga rudan. Regalwantan iti motor ti anak ta. Happy birthday, anak! Ha? Naragsa ka pa nagkasangay mo, Rino. Agyaman na ka, papang. Mamang. Mala, umay ka. Adda sorpresa mi ka ni papangmukan ka. Ha? Anya day dyan, mamang? Basta, umay ka, anak ko. Alan, umay kan Rino. Mapantayo dyan likod ti balay. At dahil dyan ti sorpresa nga agor oray para ken ka. Ha? Agpaiso ka diti makit-kita, mamang? Papang? Motor? Nangisit ang motor? Amumi nga mi na paboritom tinangisit anak. Iso aday tati pinili mi akolor ti motor nga isagot mi ken ka. Kat sapay la ko mata magustuam. Kaya't kulawan ay papang. Mamang, kat agyaman na kada kayo. Amumino ka sa nutirigat mo no da papapanam anak ko. Nang runa no da klasem. Ngam agbalin ka kuma responsable. Aganad ka kanayon. Kan saan kuma napartak ti panagpataray mo iti kalsada. Un mamang, ikarik. Agan nada ka kanayon. Kat ulitig tagyaman kada kayo kan ni papang. Ala, o sige, tinasaya at intay pa'y mangan. Nakasaganan ti makan para iti kasangay mo anak ko. Katapama na malbas tayo amangan, mabalin mo tumutin nga itesting ti kabarbaro ang motor mo. Talaga nagpintas dito ang motor, papang? Siyempre, talaga pinili mi tinapintas para ken ka anak. Imbag man tayo manugot ni mamang, papang? Di na kaya tamadanak iti motor? Talaga di na kayat. Ang minaramit ko ti amin tapno maalukoy ko. Masyanak nga mininkan ka, akanayon ang marabyan nga agawid. Kan kastaunay ti bandog mo. Naimbaglangan ta naalukoy yu, papang. Namin ano nga minya imbagak ni mamang atalaga kaya't kuti motor. Ngamsan nga manugot. Amumot siguro no apay adi nakakayat amadaan iti motor, anak ko. Un, papang. Gaputa talaga delikado ka, no? Ket saan na kayat ni mamang nga may sagmakak? Nasayat mo tamaawatam ni mamang mo. Ang minaramit ko ti amin tapno maalukoy ko nga ikanda kay ti motor. So asapay la kumata kanay na aganad kay ti panagmanehom iti motor. Naawatam ka di. Un, papang. Ikari ka kanayon nga ganad. Siguradom laeng, Rino. Di mo kumaipaayan iti rason ni mamang mong agbabawi.
No apay nga manugot nga ikanda ka iti motor. Wen papang, di kagdanag. Ikarik dayta. Kat ulitag tagyaman kada kayo. Mamang, papang, ulitag tagyaman kada kayo. Talaga nagpintas ti motor a regalo yu kanyak. Kat ikarik nga ganada kakanayon iti kalsada. Sapay la kumata makatulong ti regalo mikan ka, iti inaldaw nga ipapan mo iti pagadalan, Rino. Talaga dakkel tulong mamang. Takas iti nakon. Sana ko na marigata na makipila. Tapno makaluga na kiti jeep. Ken, sana ko na maladaw gapo iti traffic. Wen anak, saan na maibos ti oras mo ang makipilpila? Kun saan ka na mabannog unay gapo iti traffic? Wen papang, talaga dakkelagin awa day ti para kanyak. Amom anak, maragsakan kami kan ni papang mo. Tamagusto am unay ti regalo mikan ka. Ket nasken met nga ipakitam kada kami, asaan kami ang nagbidot iti panagtalag mikan ka. Wen mamang, panagnikakada kayo asaan kayo nagkamaliin ikandak iti motor. Amo mata narigat a desisyon para kada kami daytoy, anak. Ti motor ket saan laeng a simple a regalo, tandaanam dayta. Wen papang, saan kayo apayan? Wow! Grabe pare! Nagpintas matanday tabaro ang motor mo. Siyempre regalo kanyak day ti dagiti dadakkel ko. Napartak ka di matladay to'y ang motor. Wen, nga masapul nga ganada kakanayon. Taday tatiin karik kada mamangkin papang. Inkarik nga agbali na ka-responsable ti panagmaneho kiti motor. Okay nga rod pare. Amumat. Ado talaga ti madisgrasya iti motor. Nasaysayatan day aganad tapno saan ang maisagmak. Pudno day ta pare. Napintas talaga. Pati kolor na. Amo da kami na day ti paborito ka kolor. Iso nga iso tintad da kanyak. Talagaan na patagkaunay kadakwadan niya. Pudno day ta pare. Iso ang nagasatak. Takas kadakwada ti nagbalin adadakkel ko. Kasta unay aragsak ko, ididimtang ti kasangay ko, tamotor ti regalo kanyak dagiti dadakkel ko manang Emmy. Nabayag nga minapanawan a kinumkumbinsir ko ni mamang nga igatangan dak iti motor, ngam talaga asaan nga imanugot. Gayam, saan mo't ang nagsardeng ni papang ang nangalukoy ka ni mamang, gaputa makitkita na tirigat ko asumsumrek iti pagadalan. Agingga itinapaanugot na mutlaang ni mamang. Iso nga idire negaluandak iti motor, ingkarik nga agbalinak a responsable a motorista. Ididamo, jak pulos ida pinaay. Agingga iti maysa nga aldaw. Talaga nagmetag motor. Parpartakak pa'y. Jaski, pulis na kita. Parparandak. Isardang ko ti motor ko. Mabalin ka diya makita ti lisensyam kan registration ti motor? Sige ma'am, mabitlaan. Atoy. Agyaman ak. Medyo napartak sa unay ti panagpataray mo iti motor
Kasla agdardaras kansa, sir. Ma'am, pasensya kayon. Maladawak nga minin iti klasik. Iso siguro ajak na puta na pimartak ti panagpataray ko iti motor ko. Estudyante kagayam. Amom ka di a violation ti overspeeding iti kalsada? Pasensya kayon, ma'am. Sana na maulit. Pasensyaan ka. Ngam kasi tinakon-akon ada violation mo. Masapul a matikitan ka. Ma'am? Masapul nga ipatungpal ko tilintag, tatrabahok dayta. First offense mo daytoy. Sige, ma'am. Awan ti maramidak. Tatalagamot abasol ko. Anya na ito'y anak ko. Apay nga da ticket mo. Pasensya kayon, mamang. Diyak na puputan na napartagayam ti panagpataray ko itay. Isa na ti liwak. Ha? Overspeeding ti violation ko, mamang. Maladawak nga minin itay. Isa diyak mo tin naputan nga overspeeding ak gaya man. Daytaan ti bagbagak anak ko. Malagip mo ka di ti kanayon nga ibilin mi kan ka. Nga agbalin ka a responsable iti kalsada. Saan laang aparakan ka? Ngam para mo ti sabali at tao. Diyak malipatan day ta, mamang. Pasensya kayo talagan. Saan na maulit? Saan arabak day ta napasamak, Rino? Mamang, Kat, kasano nga rod day ta ticket mo? masapula bayadak ti multa day ti mamang. Tapno masakak ti lisensyak. Sige, ibagam ka ni papang mo, tamapan yun to bayadan inton bigat. Kat pangaasim ta saan mun nga ulitan day ta nga inaramid mo. Madandanagan ak tunggal amok nga agmanmaneho ka. Saan na maulit, mamang? Ikarik. Maladawak man iti pagadalan. Makamuditan. Awan mo't siguro ti mayra na pulis ita. Awan ti makasipot kanyak. Partaka kung tagpataray ti motor ko. Masapol na sana ka maladaw. Nagmayat tagpataray ti napartak. Nagalis ti kalsada. Ti preno ti motor ko. Talaga nagalis ti kalsada. Matumbakon. Anyaya ti mapaspasamakan ka. Itay payasaan ka makaid na. Diyak man mo. Manipod itay pimanaw di anak mo. Agtib-tib bayo akmutan. Ang mga nutila pampanunutan manen. Agtalag ka ka dito anak mo. Kasano adya kagdanag? Natiliwan di anak mo iti overspeeding. Kaya tasawon day ta, talaga napartak nga agpatpataray iti motor. Di mat nagkareadinan ulitin saan aya. Isa pagtalnam dito panunot mo bakit? Awan ti daka sa mapasama kita anak ta. Sapay la ko mahlakay. Ni, anda umawag. Sikan ti mangsungbat. Sige, mabit laeng. Hello? Yes, siyak ta ama ni Rino. Sino da ito'y? Nurse? Apay, anya tinapasamak? Diyos ko. Sige, umay kami adagos dito ospital. Bye. Bakit? Agsukat ka, darasam. Apay aya, kan
Anya dyan ang ko iti panakisaritam iti telepono. Mapantay tamot lang iti ospital. Nadisgrasya ni Rino. Diyos ko. Anyamot tanti kasto ang napasama kiti anak ta. Daytoy day pagbutbut ngak. Anya ti ko na ti doktor. Sana nasayaat. Masapul ka no ang maputod ti kandikit at akyag ta anak ta. Taiso tinakaro ang nadangran. Anya? Ay, Diyos ko. Kaasibot ti anak ta. Ngamimanugot aklatan. Tati napatag. Si bibiyag ni Rino. Kasano ang maklon ti anak ta tinapasamak kan kuana. Narigat na ito'y para ka ni Rino. Awanan ti maaramidan ta. Tinapatag kunakmadan. Si bibiyag ti anak ta. Kasano nga ibagata na ito'y intun makapuot. Diyak amo. Nga masapula sa portaran ta ti anak ta. Saan ta abaybayan? Uwan, masapul nga agbalinta na tibker. Agtitinulong tayo. Tapno malasatan tayo na ito'y apanubok adimtang itibiyag tayo. Rombang lang. Di tayo umibot iti Diyos. Iso lang ti makatulong ka na tayo. Mamadak nga dapay plano ti Diyos para iti pamilya tayo. Uwan lakay. Amok akabaalan tayo na ito'y apanubok adimtang kada tayo. Adaasi ti Diyos. Napasamak ti pagbutbut ngan ti inak manang Emmy. Kalaat dagiti pasamak. Ngam amok abasol ko, iso ana aksidente. Kasla nagtupak kanyak ti langit, idinaamuak anaputad ti kannigid at akyag ko. Iti panaglabas ti aldaw, ininot anaaklon kumatlaang ti amin. Iso na laeng tamaysa akon a PWD. Kayat ko nga rod apalagipan dagiti padak nga agmut motor, nga aganad kayo kuma, tunggal adda kayo iti kalsada. Saan ang mailibak nga ado dagiti napasamak nga aksidente ti motor, gapu iti saan anaannad a panagmaneho. Daytoy apadas ti Jaktupulos malipatan a napasamak, idi kabanbanwagak manang Emmy. Ngam ita, naragsak akon, kaduak ti pamilyak, kat adamoten dua nga anak ko. Tuy pagayam mo, Rino. Pagayam ko Rino, pudno anagkas ang tinapasamak kan ka, idi kabambanwagam. Kat amok asaan akas karina amalipatan, nang runa kat napukaw mo ti maysa at akyat mo. Ngam na bang aranak met, tana ibagam iti surat mo, anaragsak kaitan akadwam ti binukal mo a pamilyam. Amok ang nagserbi nga adal to'y pakasaritaam kadagiti na esem nga agmotor. Tapno agdoble an nadda kuma iti panagmut-motor da. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibya. Tintun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tu
Iti tanah tibia